Apo, se kena, wes a, rind a? Heq keder bi cigera to nêdo, ti weş bi. Ti kî weş a? Ez kî wes ne, Heq dua bi to nêkero, Heq keder bi cigera to kî nêdo. Nîyajîn, se kena, wes a, rind a? Wes bi, Heq keder bi sima nêdon. Heq sima var keronê. Heq Teala keder bi kulî pîya nêdonê. Allah Allah. Canê miletê ma kulî kot ke estê, Heq tey bo, Heq var keronê. Ana rozêk ma dîye, miradê Heq o, o kî miradê Heq o. Yanî goranê yaşê ma, ma na roze dîye sikir. Heq keder bi sima nêdonê. Heq dua bi sima kî nêkero. Namê to çik o, nîyajîn? Namê mi Leyla na. Leyla wa? Ya. Apê mi kî Mecnun o? Apê mi, apê kî Alî o. Alî o. He, Leyla ve Mecnun a, sima jûna has kenê? Ma zaf jûmî has. Zaf has kenê. Ya. Ax kena. Heq be Heq. Namê to çik o, Alî yo, he? Namê mi esas ortê toplum de, yanî Alî Dede mi ra vanê. Alî Dede vanê. Feqet yanî kutike de namê mi Alî yo. Ya. Ya. To nîyajnîya mi çitur dîye, to çitur zerr nê pa? Wellahî najnî ez esker ra amane. He. Ma da mordema min a. Ma mi bi dêra laz çêna pa nijmînî. Allah Allah. Ya. He. Xo rê tekita mi esker, tekita mi xo rê çêneke bî yanî, tabî çê de bî yanî. Yanî zora zor ez berdanî, zerrê mi ci rê çinê bî. Bao. Zora zor. Ya. Ma tu ça hen kerdo, apo? Zora zor ez berdanî. He, tu ça zora zor berdanî? Remnan berdanî, mecbur bî yanî, mi guret xo rê. Gurete tu hem gurete hem kî tevzeyî desta gurete. Te camêrdo defzanê xo dest xo kir. Neyse, nika to nîyajnîya mi zora arda. Zor berdanî ma çi? He, nîyajnî. Ma ti zora arda, tamam ma qewul kerd. Wera dime to rê rind vî. Wele çîlê xo zaf bî. Wera dime xeylê çîlê da mi. He. Tabî gencê bî yanî. Xeyretê xo bî, feqîr bî. O sire de ma feqîr bîme, ki ta ma çinê bî. Ya, birayê xo rê vajî. Ma xo rê, yanî, geçim kerda wertê talvo de. Heq keder bi talvo sima nêdo, dino kî nêdo yanî. Tek nêkero. Ha, to rê pa çiçek miçeke guret? Dole qaçik. Ya, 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 ya. To anîyo, apo, vende, vende, ya, kene yayın de. To anîyo. 51 serre kes taranî. 51 serre. Apê mi to a çiçeke gurete? Çiçekî mi rê nêgurete. Bo, anan kulê mi de. Hediye guret? Hediye kî jû dolmê xo mi rê guret, êndo. Çi guret? Jû zerr mi rê guret. Çeyrek altın o ya, tam. Zaf guret, zaf. Dido nêm. Şiyo vîra. Namê Heq o, di rê, hîrê rê mi ci rê aya taxim zerr. Bilezik. Bilezik. Zerr, merr mi zaf. Namê Heq. Bilezik burmalî bî. Ya, burmalî bî. To ka guret a da zi, zira se vana xanim, to rê guret ya vana sevgilim. Se vana? Wellahî ma çeke va, va ama. Ke esqimik vano dez. Vano? Vano, vano, gegane vano. Xizir. Ala rê vaz beşnime. Aşkım. Aşkım. Nika ez sima ra xatir wazon, kamê selam rusnenî? Selamê ma ne, ez bi xo kulîne rê, miletê xo kulîne rê selamê mi esto. Ha dewa sima her çîyê kayne qayt kenê, kulîn selamê mi esto. Aleyküm selam. Her çîyo ke zonê ma zano, selamê ma kulîne rê esto. Aleyküm selam. A ke zonê ma zonenê, nîyozonenê, pêrune rê. He, kulîne rê. Kulîne rê, kulîne rê selamê ma esto. Vatandasê kulî kî qulê Heqî, kulî kî însanî. Heq keder bi kulî kî nêdono. Allah Allah, Allah Allah. Lewê min o sima desta. De hadi xatir ve sima. Hadi nîyajî xatir ve to. Xatir ve sima.